Bharatiya Janata Yuva Morcha East Karbi Anglong District Committee pen patir piponsi 109 Howraghat LAC angkang 1 pen There niphai 6 arni Den Arong pathu aklam along BJP Yuva Sammelan kepaman pon along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun. Labangso amei along BJYM amaiphu Sarsing Tisso pen mei chari ponsi Budhiram Teron pen alohi kepachini apor en ponsi mei pado pon. Halapu mei along KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen kethan pon ke Central Government pen chingki chethan ponsi bang 20,000 ariso ejang atum aphan voreng avarsai kepi ponji aphan training pi ponpo. Laso along kechengsi angdeng bang 700 ra bang 200 ariso ejang atum aphan training kepi pangcheng ponpo. Laso along kedam kevang lapen kecho kejun anparta Lo, local MAC atum aphan pinkhat lo, bang 300 a-list ariso ejang atum nangpinon, training pipo, kedam kevang pen chenglo, kecho kejun pen chenglo, la ni chiklo jon training ke-en esek ta, nangtum aphan 10,000 atangka piji pusi neli tangdak mana dona. যুৱক যুৱতীসকল, যে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল পৰা এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, যুৱক যুৱতীবিলাকে বাহিৰত কাম কৰে, কেলকাতা, বেংগালোৰ। Inut along sika 10,000 atangka sitame pi pajir ponji lapen bangso training jutdet aphi pulote KAAC pensi company lapen industries along avoreng avarsai thik pi ponji pusi pangdak pon. Bangso Yuva Sammelan amei along manpeng alohi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen State BJYM amaiphu Rakesh Das, East Karbi Anglong BJP amaiphu Roland Killing lapen KAAC Chairman Raju Tisso, Howraghat LAC MLA Dorsing Ronghang, EM Lunsing Teron, Ritesh Enghi, Kache Rongpipi, Madhuram Lekthe pen chenglok penang an abangphu bangphi atum chetongdunsi ardi pipon. Penap ke kejutsi lo, 7200 atum aphan class 10 pass lapen class 12 pass atum aphan training pipo, kedam kevang avarsai tame, la tame council pensi piji. Lapen training ke kepi sek ta 10,000 ta council pen ako pipon lang. Lapen certificate pipo, placement ta ako council pensi pipon. Lahei avarsai ta neli thanlo. Ladet pen pulote election jutdet pen ako 12,500 atum aphan ako training pithupo. Kedam kevang avarsai pen chenglok kecho kejun ta council pen pipo, ako 10,000 ta council pensi pipo lapen placement ta pipon. Lahei alamsi chingki than. Donri ha? Gate. Oh, Karbi Anglong gate ne dak parukha si bi pu. Laso deng ke de ponelo sita hala ke katijar vek abang ke council gate ta ke DC gate ta ke, mo pu Meghalaya, Nagaland gate ke tanglo. Lasi next ke dak parukha gate chingponpo. News report, KTV News.